Kasta nga umala panit ang aming gapa mga ka-idol. Bali hawi nga mana gapa umenga to retas sigat to gapa ta dyan na mulami gapa to gulay mga idol. Eko gapa inang nyo gamana gapa ibunga na makapaya lamang gapa idol magulay to pamakapayang gapa idol. Bali to re pagaya tong idol ang ako. Okay ni nangi bulunga gapa to baldi to pagipayang ako. Ye pa jami gapa idol papunta ta dyan na pamulumulami. Ani gapa kamayami pa yan parte no re gapa ato nga idol. Iga na gapa mula ni ato gapa to amay gapa idol. Dua bulan na gapa amay na. Raincoat nga gapa idol ta kwa garay. Ani kasi bola ikwa langi. Ani matari-tari ka po pagalugo idol. Nyata na sigurado nga lamang ni na kare raincoat ko. O niyo sa ano paano masikang gapa urang ko na di karako gapa mabasa idol. Kay ko pagalig to makamakang. O makastang umala panitang bless Sunday morning lapan itang mga idol mag-ingat itang lapag gapa. Bless lapatan itang gapa idol. May papalakadang idol umeto tabag ko labi pa isipa yore apaganto. Mulami ito dupo. Ano so pwede na matabag tabag kami takemi kapata motor idol. Lakadang narubo-rubo nga nagapay ko mami mana to idol. May na pa napakareno o makantenga gapatuita. Badi to danong balansat talaman ta kwa puyo no natape ta kintor ta dyan kayo may bural ka gapa idol ta ludag yari oy gapa to pomi narubo-rubo nga na dyan na makisipa nga na gapa idol nakataon ba o ani gapa ani bunga na medyo mariki pa kami na pa pwede mala di gapa sayang gapa nakwa nakatu nga to reta pagang gapa idol awan tu kana mariki pagera ikwa ibunga na gapa ore pa native to mangga ni paga to mabunga idol mawag na gapa maki-spray o makasanga gapa teta dyan dano nga to reta pagang ore idol nga na gapa pagang idol okay nga mana idol Keke nga dupo. Nakatu, sayang sayang idol, nakatu nakuha tama man ta. Paddag. Pag ko na laman ay gapa foto na. Pag ko na lamang ifoto na makapya lamang gapa idol. Sayang. Nakatu gapa. Keke nga nila na kuha. Mariki paga idol Sayang nabali maliliit pa yung bunga. Pero ganyan lang yan. Baka sakaling maka-recover kahit nakatumba idol. Kunin ko na yung puso, sayang. Ayun pa, may ano pa doon. Sa yung taniman namin saging ayan Ayun mga bunga niya Ore idol, daradtay ayun. Awas ayun pa yung isa Ayun Nola na patuloy mi lapag pa idol, makamulumula kami lamang. Ya na narubo-rubo nga na ta kasi karana gade ka pa matango idol. Bisita trabaho karana masipakang. So man kita na maafug yo idol ko na. So awan to matrabaho ko na sipakan mi ka pa. Ore pag idol Haro bunga na. Igatani ka pa Pwede na nga so matabag. Nga to ore ka patabag ang pag idol. Sabay inakyari ni mula mi ra to gugulay una ka pa. So we nagapayar ni mula idol to tapaya nasisino mabaradi nguri aton tami nga to sang we gapa medyo nadarakal dang gapa we yari ki ko to nakirikirilo bunga na ring di nadarade dala pa bunga na idol ure ra paguto bunga na makasta dan so yatong nyawe lamang gali nakirikirilo ngem aparad do to papaya gapa idol yaw masingo para kwa gapa para paluto gapa idol ito kwa sa patalo biniyako mga ata man to kwa to bukal na imula man gapa idol kadte dang bunga na di ba nato lamang ore ate na atong gapa idol ari ate na mabunga din gapa ore karwang gapa ani barang henomi gapa tanim namin talong nga idol ito yung masarap ito yung okra idol yan malapong na kapay ikwa ay gadang bunga na idol taunag
Ore o may bunga na siya o isang piraso. May isang piraso na siyang bunga. Inako pag aparte ito no egg bunga na tanu ka gulay ako. Eno tatad tay paguraya ko na idol. Katalo biniyangan na. Ani ra malalapod ang idol oh. Malalapo nga nagapa. Kita bang. Napangapanga na lamang. Oh, okra. Yan oh, nandoon. Diba? Mataba-taba nga okra oh. Ano tuloy-tuloy lamang ka pa matarikafu. Ni lamang gimamo i tarikafu niya gamana re tama ikwa. I take na tiyempo. Tama mana ipagyo na gapa idol oh. Ano balo. Yan prangin no ginule dadam balo kapag diama kugana. Tami ni ngore era teta umma nagolu era idol. Na na na. Na na na. Hoy pagbarangin oh. Oh ani oh. Kapag era bunga na idol. Ano yung papadat to? May pag ginulay hore era bunga na kagukag. Kun natong na idol. Huli na nga na so ano sining maya maggulay ka pa. Ani ra nga aming sagingan mi patong huli tapagang. Tapos hawe din paga idol. Ano oh, bunga na. Natong makagi pa. Manila to dupo kapay atong idol. Oh, hore paga idol oh. Diba? Ikaro bunga na rin. Tapos hawe paga. Ani oh. Patakan nami pa atong tumapya-pya na rin. Kwa makasta mami no maluto. Kan kwa belaman pan matatakang idol. May nga bi kapatar ta diyan kami ami ka pa iko bi isipa pero kami ami. No dara kaludang ka pa idol. Ari na ko lamang ora tatad tu. Putunad tu po. Awang gade tu panungkit ko tore ta ami. Hoy magagiga pa sigat tu idol oh. Yaw ga pa makagisigat tu ta kwata jami. Atong yo de ga pera kakayong ore ni mulami atong ga pa tu PayPal 3 ga pa idol atong. Melan dumarakal baso tumapya kayo na mamakapyang ga pa idol. Meyo sa ta pang balay. Aso ta probinsya idol. Nakaguguni era mamano. De bayabo oh. Nako na gabungano na bayabo ta mga atabi ngore bayabo oh bayabas idol. Akaro na bunga na idol. Uwi na idol, bayabo makadaral lamang oh kay karo bunga na oh. Oh bayabo, bayabas. Ang kwalan mo kata probinsya ni kay karo makamakang. Ano lang karo bunga na. Kuno probinsya aro prutas to libre ka lamang nga awan to mangi bawal tayo kasi atong natalaw lamang ka ba. Kaya malakag sa nateta kamyang mana idol. Hawe. Aro basikol na ano kaya mo mga aro basikol marereno ipasikol to idol. Mera oh basikol oh. Kita na kaya mo malalapa to basikol ko na pa oh may kalata kamyang ani oh. Yo imasingo ka pa madobo idol basikol. Sango nga na mga idol to basikol. Kulabi ijipa la yan. Oh, de oh. Ani dang ka pa ikwa main road yatong main highway ka pa yatong idol. Yatong ano pa idalang to papunta ta Manila ka pa idol ta Jami. Papunta ta Tugegal wani balo ra kay karasta na basikol idol oh. Nasingo yaw. Ano tama no mga ata nga na idol. Napasapasingan nyo basikol na wera ang kek karo oh. Kita bang. Oh mga ata na. Masila gay tanga pa lang ganita pamoyang nga ko sa lutong. Duwa ano ta napasingak kamo. Mapatta kamo na ngay. Meta kamo no kang apang sigana Napasingak kamo tanyo di apatta kamo dang. Moyang nga ta kamo kwa lutong to sinigang. Yan oh. Mata la to tanga pa lang ganita siguro ka pa. Ani ram, kasi ram. Oh. Inamumula na pa ni Ayot ginangangod Kinain nila yung tinanim ni Ayot. Ngayon naman babawian ko sila. Kainin ko yung basikol na to. Kinate amay oh. Patta ka mo lapi ka pa. Kinano amay kanata ka mo ka pa. Sige.
Oh. Bawi lamang. Kanan no amay, kanami kamu gapa ngay, unar lamang. Makamulat amay. Kanan mata ba kamu di. Apa mi kamu? Patta kamu na. Araw kamu na lato kita na makafu. Igagap ka nga ta pun namay. Gangango de kipinamay. Oh. Kala nga laman tu. Tanga ko ah. Tanga palang ganita di solve nga na idol. Awi nga na. Ame na mapakadiga mga tanah buru-buru tul nga na iram. Ano re buwan oh. Na gurumo ko na ra dana na dara-dara kay. Oh, ano nga nagapa idol inala ko oh. Nga talaman ti baddi ka pa. Ano oh. Oh, di ba? Aro nga na yatong idol. Aro nga na yatong tumaluto ka pa to basikol. Tapos ay gagapay. Tatad dito futunad to po. Okay kapay mulami ka pa to kamyang. To amay ka pa idol. Oh, yawe. Ate to re pati tiyan am meji pa ngore to balay yatong idol tanga suyoyog ka pa. Ah ni ate nagapatagukag oh. Baddi lamang ka pa, pabagang pani kakak ka atong. Tapos parte ito ore ka pa ore kabi ko nakwami ka pa atong ka pa mula di anti ka pa. Nyamyawe ka pa dafung idol. Ye ka pa idafung awe to pamulami akang ka pa to dafumi. Dafun na ka pa na family kawang ka pa yo idol. Bali tenants lamang ka pa kwami taw tenants kami lamang ka pa. Si kami ka pa mga may tadyan na. Yan akwa na dapud daga pa. Ito gagapay imapit mi ka pa to baddi ano aro. Yawa mi ka pa ano man rin yari. Tersya nga makagi yari kanong kuda. Ako nari ka pa idol kuangin. Kasi kailangan mo ka pa mapatersya ta kwada ka pa dagong kasi mapagaga pa atong ira to ka. To bugi. Pagada ka pa bugi ta gobyerno. Alangan mo pa to kosetsa mo ka pa to men ka pa makwa. Mapatersya makapagapaga pa bu era tu kuanat dabung mengot patersya meda mapakinabangan ka pa daputa idol yo ka pa dapun nakawang ka pa idol taweta parte ko kansan ka pa yo idol yo ka pa pamulami uno lang na patole mi lapa ka pa idol makusetsa ka pa tu baddi na ka pa pamulang ka pa tu baddi ka pa mulumulami lapa ka pa tu pamakapyang ka pa ngay idol ano kita na magalo pa Diyos tumapalabaling pamula tuwi kaya pa makapyang idol dari wala na patolay idol maskan ni siga ka pa pagangwa talaman tumapya ka patak sa toletang yan ari makasalamang ako kurigo na patoletang inagdag daw makasalamang alala kadtang awan tu kita na maramaraki to nakabang tanitang kuna so hanggang tawin na lang mana ka pa idol Magpalabalo lapatan ko mo ta patuloy pa suporta ano kapatan nyo mga idol. Bless Sunday morning lapa mga ka-idol. God bless lapa mga ka-idol. Kastang umma.